Posachedwa apa tikupasirani ena mwa mafunso amene Atolankhani adamufunsa Sylvester Namiwa lero lino pamene amachitisa press briefing ya bungwe la SIDED makamaka pa nkhani zimene zikuchitika msiku muno. Tsopano takhalani pompo mumve ena mwa mafunso amene Atolankhaniwa afunsa lero lino mzinda wa Lilongwe. Chabwino, Joseph Mazizu, Capital FM. Mafuna kudziwa Anamiwa kuti mukukamba zokhudzana ndi accountability mwazina. Ndi ndalama zingati zimene mwayika zoyendetsera ndondomeko imene mwakhazikitsayi. Chifukwa ikuoneka kuti ndi ndondomeko ndithu ya ndalama zochuluka singakhale yochipa. Komanso mwina amalawi akhoza kukonda kudziwa kuti kodi ndalama zoyendetsera ntchito imeneyi inde tamva mukupempha amalawi akufuna kwabwino, koma mwina simungakhazikitse ndondomeko kudalira anthu akufuna kwabwino amene mukuwapempha kumene. Ndalama zimene mukuyendetsera ndondomeko imeneyi mukuzitenga kuti ziko mundirole ndi Ayankha funso lonse limene lingabwere kenaka ndizayamba kusakaniza ndizagwidwa mlandu kuti ndazemba mafunso. Ife ku SIDED sitimazemba mafunso. Mukunena kuti kodi ntchito imene muyigwira ndi ntchito ndalama zochuluka bwanji? Tikayang'ana kunkhani ya ndalama tilephera. Koma ife tikuganiza kuti capital yayikulu, mpamba waukulu ndi amalawi anyake. Chifukwa ma transaction amene amapangidwa ku bankiwo sikuti amapanga ndi mabwana ya aliko anthu amapanga information ali nawo. Awanso anthu nawa sikuti amakhala okha ndi anthu amene amapanga nawo zimenezo. Ndiye choyambirira tifuna information yo ibwere. Choyambirira chimenecho. Ndiye panopa sitinena kuti tili ndalama zakuti fa ndalama zonse tilibe. Nsonkhano tikupanga pano ndalama zakeso zangongole. Koma timanena kuti ngati sipakhala munthu wina kuti azuke anene choona dziko lawonongeka. Ndibwereze pamenepo. Ngati sipakhala anthu ena okwe azipereke ayime akambe zimene sisi kukambidwa dziko lawonongeka. Choncho tisanene kapena sitikuuza kuti tili ndalama kuti kapena tikhala ndalama mwakati. Ndi chake tasegula kunena kuti tapereka chilingaliro chimene tikuganiza kuti chifukwa kuti ACP kulibe manthambi zonse zimene timadalira kulibe bungwe loyimirira boma pa milandu panopa ntchito yake akukhululukira anthu milandu anthu amene ali ndalama zikulu. Nthambi zonse zimene timadalira kulibe mwina amene wasala ndi mtetezi wa anthu yoka ombudsman. The rest they have been captured. Ndiye amene zateremo tinena kuti sangakwanise kupereka chiphuphu kwa Malawi 22 million. Sangakwanise kuopseza Malawi 22 million aliwonse. Koma takumbuse kuti mphamvu ndi zathu. Ndiye choyambirira tikudalira Malawi capital ndi Malawi. Choncho sitikhala ndi tinenene kuti budget ni mwakuti. Ndifake tapempha pano anthu ozipereka, anthu okonda dziko lawo ngati astanile unjeza ndi Kenani. Zikathina iwo ajama tenga account yawo kusiya pambalambanda kuti akuluakulu tiyendithandize dziko. Ndikunena pano chifukwa siku lina mbiri kazanembedwa azanena kuti kunali nthawi amalawi ankaonerera nduna za boma zikusakaza chuma anthu anakhala chete. Koma azanena kuti panali wina wake adayima adanena. Sindikufuna kuti anthu akamaziwerenga mitumbira ya anthu opusa kapena zisiru wanga za udumpha ndili kumanda kunena kuti oyo zopepera samapanga nazo. So ngani ili pano salulike kuti kodi muli ndalama zingati kapena ndalama mwazitenga kuti. Capital yathu ndi amalawi eni yake amene ali ndi information. Fa amalawi ali ndi information. Koma chimene sikuchitika chonena kuti akuopa. Fa panopa ku SCB mukuziwa kuti kunalinso ziphuphu pofuna kulemba mkulu woyang'anira SCB yo anaziyimisa mukuziwa nkhani imene. Ndiye ngati akupanga ziphuphu pofuna kulemba ntchito wa mkulu wa bungwe lothana ndi ziphuphu. Ziphuphu zozitheka kuthana nazo. Lero mukalemba kalata ku SCB akupeza kuti anthu amene aja mwaitenga kalata ija kumpasa munthu kunena kuti taona atu Anamiwa alemba kalata iyi. Lero zikuchitika ku SCB. Lero apolisi munaona apo pa community apo mmalo moti amange zingandanga zachikwanje amalimbana ndi anthu oti abwera kuti afuna mafuta. So zikuchitika msuko muno ndi chibwana chifukwa sekerera zinthu nthawi yayitali. Ndiye lero tikubwera kuti anthu awawa amaoneka mashasha chifukwa kuti zinthu sizimaululika. Lero tabwera pano tikunena kuti uyu minister uyu akudziwa kumene aliko pano pa akumva anatenga $450,000 banki yapo nkuitenga ndalama ipita nayo kwa mwenye Yesu zinake zonse tina koma sitichula mayina awo pano ifeyo kuti tikufuna abwere mu ndondomeko yabwino. Tikamutchula pano athamanga apita ku court akane kuti tamuonongera mbiri. Koma tabwera pano tifuna ndondomeko zisatiridwe kunena kuti information ichokere kumeneko. Choncho inu amazizi mtima pansi amalawi choyambirira dziko lindirawo. Chachiwiri
mphamvu ndi zawo zimene akugwiritsa ntchito anthu enawo. Chachitatu, ndalama iliyonse imene mabwera mdziko muno, kaya mabwera ngati ngongole, kaya matoledwa ndi MRA, kaya mabwera ngati thandizo, limabwera mzina la Amalawi. Koma vuto lake ndionera kuti ndalama za misonkho za kwina zimabwera kuno kuzadyedwa ndi anthu otemera. Mmene tizipite kwa anthu osauka, Amalawi akuvutika. Zonsezi zimavutika ife kuti timayang'ana kuti si ntchito yathu. Lero Malawi ina alese avale zilimbe, ateteze ndalama, tiyambe kuteteza kaye ndalama yakunja ya dola. Tikayiteteza muona kuti kukwera mtengo kwa zinthu kuyima, kenaka anthu awakubawa tiyamba kuthana nawo mmodzi. Zikomo kwambiri. Panali Sanjaka. Okay. Ine ndileya malekano kuchokera ku zodi yake. Ngakhale funso langa mwina chakumapetopeto kumalikhuza pang'ono koma ndi funsabe mwanena kuti anthu amene akukhuzidwa anduna mayina awo mukwadziwa. Pamayambiriro nimafuna mutayankha funso ili kaye kuti kodi pa zimene mukuti fotokozera Malawi tsiku la lero muli nawo umboni mapepala mwina okuti amatransfers aku banki komanso mwina kwa mwenyana kagulitsawo muli nawo maumboni osonyeza kuti transaction imeneyo inachitikadi? Bungwe sile limukuliziwa ino sila chilendo sitimabwera kuzakamba nthabwala sitimalubwalubwa. Mukuganiza kuti ndikangozuka ndikangolota kuti adatenga $450,000 anakagulitsa kwa mwenye. Mukuganiza kuti ndikangolota kuti anduna amenewa agula nyumba nkumalipira $, pamene dola ikusowa pansika. Zimene kuyankhula pa sizolota. Ndanena kale kuti kubwera panopa kwachula kuti anduna awo ndi awa atenga ndalama ku banki iyi siku lakuti atayambe ndi bankiwo apita ku khoti. Kenaka anduna awonso apita ku khoti. Lero tikugwisa ntchito makhoti kufuna kusaukisa Malawi. Tikugwisa ntchito makhoti kufuna kuzunza Malawi. Ndiye ndanena kuti khoti ndi Malawi, banki ndi Malawi, ndunayo ndi Malawi. Ndiye tifuna zichokere kwa Malawiwo fa ya Malawi information alipo. Muzina la confidentiality Malawi akuonongeka, Amalawi akuzunzika. Muzina la state security Amalawi akuzunzika, Malawi akuvutika. Munamva ino kuti afuna akule chimashini choti chiziona anthu aboza. Lero anthu aboza acha kumabwera okha koma pamene chikhalecho ndalama tikuonongabe. Mazo kuti aboza ndi auje lero kumatenga chimashini iso mufuna kuziphinja Malawi kutenganso forex. Ndikuyankhula pano kuli matimu atatu ngati C4 amene apita kukayenda zopanda pache zosagwirizana ndi mavuto amene alipo akusowa kwa forex. Fozi pakhomo pakagwa vuto mumaona kuti ngati zamene zathinira panopa sitingakwanise kupita kukadya ku restaurant, sitingakwanise kuyendera galimoto teneka tizenda pakabanza. Kodi zikuvuta pati kuti achakwera aziona kunena kuti mene zafika apa sindikuyeneka kuti nduna iliyonse iziyenda. Zikumavuta pati kuti achakwera akhali ndi schedule na kuti akuluakulu aboma aziyenda mwina maulendo osapitirira awiri kapena atatu. Zikuvuta pati kuti achakwera azipanga approve anthu olowa nkutuluka mdziko muno. Ndifanira nena kuti akuluakulu aboma awa ali pa business, akupanga business pamamba pa mavuto a Malawi. Choncho sindingangolota kuti anatenga $450,000. Ayi, umbono ulipo, zinthu zilipo, and zimenezo zituluka. Ndipo kauniuni amene azichitika poyera. Tizibwera poyera kuti Amalawi ndandanda nduna 32 asankha nduna zoyambira zitatu izi ndete awayitane kuti inu siku lakuti munakatenga $450,000 banki iyi. Ndalama zimunapita nazo kwa mwenye uyu. Tauzeni Amalawi mukutinji. Amene akanike kuyankhula ku nduna Malawi amene sakuyeneka kukhala mu public office. Eleanor Roosevelt adanena kuti if you don't want to be criticized, be nothing, do nothing, say nothing. Aliyense amene akugwisa ntchito ndalama ya Malawi, aliyense amapita ku Capitol Hill, ameneyo akuyeneka kuti should be accountable to Malawians. Panopa lifestyle audit ikhala compulsory. Ukakana ndiye kuti tikupasa lebo kuti mwaona ndunawo anatenga $450,000 titaayitana kuti afotokoze ndalama ija adapita nayo kuti sadabwere. Ndiye kuti Amalawi aziwa kuti awo ngosokoneza awo ndi achilungamo. Muyambe mwayankha funso limenelo. Funso langa lomaliza ndilonena kuti umboni muli nawo chilichonse mukuti muli nacho, komanso munafotokoza kuti inu mulibe mantha, simufuna kuzakhala limodzi anthu umanena mtembo wanu kuti unali umodzi wopwepera. Bwanji osayamba lero nkutiuza ife Amalawi kuti anthu ake ndi awa poti maumboni ogwirika muli nawo, olo anthu amenewo atapita ku bwalo la milandu ndiye kuti inu muli nawo umboni ogwirika kuti anthuwo achitadi zinthu zoterozo.
ndimafuna ndifunse funso limenelo kuti bwanji inu asidedi pa zimene mukupempha Malawi kuti abwere poyera nkupereka maumboni, inu bwanji osatitchulira mayina anthuwo kuti tionedi kulimba mtima kwanu, komanso mwatiuza Malawi kuti tionese mkwiyo wathu, bwanji osayamba inu asidedi kuchita zimenezo poti maumboni ogwirika muli nawo kuti olo atapita pa khoti anthuwo maumboni muli nawo zikoma kutereko kubwera atabwera pano ndiye tayambapo. Komano ndikabwera pano kunena kuti anduna awa siku lakuti anatenga ndalama izi inkhani ija itembenuka muzanena kuti anamiwa ndi auje ndibwereze pamenepo. It is not a personal struggle, it is an initiative to bring back people power. Constitution imanena kuti mphamvu ndi za Malawi. Andunawo kuti akhale nduna adayasankha ndi achakwerawo adayasankha ndi Amalawi. Ndiye zimene mukunenazo kanakonza kupanga ndipo tapangapo pompano kuti uyu watenga ndalama izi akunamizira ngongole tapangapo pano tanenapo pano kuti awa anatenga ndalama izi anakapita kunja masiku 400 chakuti pamene chaka chimakhala ndi masiku 360 tapangapo zimene zasidedi. Koma kusafika lero alipo mudamva kuti wamangidwa kuti adatenga malawa sochuluka oposa masiku wapa kalenda. Chifukwa chani anthu amayikirana kumbuyo. Ndiye lero tikatchula anthuwo aitembenuza nkhani ija izikhala ngati kuti kulimbana asidedi ndi iwowo kapena anamiwa ndi anduna akuti. Sitikufuna kuti ikhale personal battle. It's not about personal, it's about the future of this country. Nkhani ndiona kuti Malawians should own this struggle. And zimene tifuna kupanga apazi zisinthiratu mtundu wa Malawi. Ifa mbuyo monsemu timayang'ana kwa asogolera ndale ngati thandizo lathu lopezekeratu. Kuteko panopa ndikunena pano andale wali pakalikiliki sakugona kumayenda kumati panga kuti akhulupirire kuti ndi anthu abwino. Pamene anthu ake ndi omwewa akakhala kunja kwa bomba amaoneka ngati anthu akabwera mbomba amasintha mawanga. Ndiye lero tikanakhoza kupanga zimenezo olo pano ndikoza watchula anthu kuti inu munatenga ndalama izi koma ikhala nkhani kuti anamiwa ndi auje. Sitikufuna kuti ikhale ngati nkhani ya paudani pakati pa sidedi ndi anthu ena kapena anamiwa ndi anthu ena. Nkhani ichokere kwa Malawi. Ndiyake ndanena kuti takhazikisa bungwe labwino ndithu loona kuti aliyense alikhulupirira kuti zosatira zikatuluka kuti amazizi ati muli ndi Mercedes Benz ndiye ife tikuziwa Capital Radio masalary yanu ndi awa. Can you justify munene kuti ndimachita business ngati ndimachita business mubweresenso receipt la MRI kuti mmalipira msonkho apo ayi muvomere kuti muli ndi katundu amene mwamutenga sakuziwa amene mwamutenga. Zimene zitikupanga ifa chani nthambi zimene tizidalirezo anthu amene timafuna kuwadalirawo ndi amene ali pamwamba kutiombera mapira pamutu ndi amene ali pamwamba kusokoloza mavu nkumatiluma ife. Okay, ine ndi Promise Tom kuchokera ku Nkoma Sinod Radio. Ndimafuna ndimvetsetse apa ponena kuti mudziranitsa mwina tiyerekeze anthu anena kuti nduna yakuti yooneka kuti chuma chake sichikugwirizana mwina ndi ndalama zimene imapeza. Tikudziwa bwino lomwe kuti amene ali ndi mphamvu zosankha makamaka zosankha nduna zimenezi ndi mtsogoleri wa dziko. Kodi ngati bungwe la sidedi mothandizana ndi magulu ena okhudzidwa akapeza kuti mwina ndunayi ikukhudzidwa ndi mchitidwe wakatangale muzikhala ndi mphamvu zowachotsa potenga kuti mphamvu zimenezo zili ndi mtsogoleri wa dziko nanga kwenikweni mwina zizikhala ndi tanthauzo lanji ponena kuti amene adawasankhawo sakuonapo vuto pa mwina mmene akupezera chuma chawo. Funso labwino kwambiri. Izi zabwera ifa chonena kuti ku Malawi kunoko mphamvu timakhala nazo tsiku limodzi lovota. Koma mukakaona constitution tine mphamvu lero Amalawi tidagwirizana kuti sitikukhutira ndi mmene akulamulira achakwera. Ife mphamvu zinachita kwa abasa tine mphamvu lero kwauza kuti mukhale pansi. Tinagulisa mphamvu zathu kapena timaziderera Amalawi ife. Ndiye nkhani ndionena kuti chachiwiri naming and shaming. Anthu onsewa amapanga katangale amaba amapita ku church. Amabwera magulu amayenda town magalimoto abwino amafuna zalemekeza. Chifukwa kuti sitikuziwa zimene akupanga. Amapanga amobisa amapanga kundima. Ndiyeno pamene ACP kulibe nthambi zaboma zili mthumba mwawo njira yabwino ndi wapangisa manyazi kuti akabwera kumakupasani ma 5000 muchizo kuti ma 5000 ndakuba ndi achana katenga ndalama ku banki yakuti anakasungulwa kwa mwenye zimene zoasiratu. Naming and shaming is a powerful tool popeza kuti athesa mphamvu nthambi zaboma zimene zili mphamvu. Choncho tingofuna kuti tibwezerese mphamvu zimene Amalawi ali nazo. Amalawi ndikuuzeni kuti tikazaitenga section 12 kuyika pa mtima palibe azatichitire matama. Section 12 imaneneratu kuti mphamvu zimene akugwisa ntchito wina aliyense amene amalipidwa ndalama yakuoma ndi zainu ndine Amalawi. Koma anovuto timatembenuza timaombera anthu aja m'manja kumagwadira iwo aja nga ntchito athu.
ndiye ndikuwuzeni kuti mwachisanzo mu banki iliyonse mukalowe mukaona analemba pena pake kuti mukaona za chinyengo mulembe pa nambalayi. Mukapita maofesi ena aboma akalemba kuti corruption free, koma momwemo anthu akulowesa masakha ndalama, momwemo anthu akunamizira kuti akupita kunja kukagwira ntchito angofuna atenge ndalama akasinthise apo pamene masintisa mukwaziwa anthu kumene ku black market akupaziwa. Ndiye zimene zizi anthu aja akuzipanga ife kuti amapanga mu ndima apapa tifuna tingoyasa moto tingoyasa nyale muona kuti asiya kupanga zimene ifa aziziwa kuti anandiyitana kuti ndatenga ndalama mwakuti anatere sapanganso iza akutitola chifukwa chokuti mukatumiza ma tip officer amakafika kwa mabwana omwewo ndi amene akugwira ntchito ndi nduna kumasembesa ndalamazo. Nkhangati kuti tikugwira ntchito yopanda pache ku SCB chimozimozi mukalemba kalata lero ku SCB akuitenga kalata yakumutumizira munthu waona atu alemba kalata ayi waona. So iwo akuona ngati kuti akwanisa kutenga ziko kulipanga capture, koma ndifuna lero ndauza Malawi kuti sanakwanise because lamulo lokhazikisa SCB linabwera kuti litumikire Malawi, lamulo lokhazikisa parliament linabwera kuti litumikire Malawi, lamulo la makoti linabwera kuti litumikire Malawi. Ndiye ngati lamulo lasiya kutumikira Malawi lamulo ndiopanda pache. Ndiye chifukwa chani kuti tikakhale ndi nthambi zaboma zimene zikuikira kumbuyo anthu akuba sitingakwanise kukhala ndi police system, judicial system kaya chani zongolimbana ndi anthu osauka. We can't afford to do that. No one is above the law. Koma panopa zimene zikuchitika mutha kundivomereza kuti milandu imene kuyenda ndi yankhuku, milandu yokuba chimanga, wina wake akapereka 2000 kwa mfumu akule fetereza, wina wake aba 17000 ya passport. Koma kuti anthu anene kuti lero anthu akutenga forex mmalo kuti zipezeka ku bank akumaitenga iwo anthu andale palibe akunena. Chifukwa chani kumene matitika nene kuja kuli anthu awo anda kumachita kunena motumbwa kumanena kuti olapite ku SCB auchaja ndiyanga. Ndiye njira yabwino na kuti zonse tizibwese pambalambanda aliyesa kamaenda muzo kuti aho ngakhala kuyankhula choncho ngakuba aho amazembesa ndalama aho salipira msonkho kutoko pakutha zonse muona kuti ku MRA kuti ndalama za misonkho zizipitanso chifukwa kula anthu ena panopa ankafuna tizikopero ndi business kodi simmadabwa kupeza kuti chipani chikangoyamba kulamula kwapezeka anthu otchuka mabilioni ya business. Business mukuyamba muli zaka 40 50 nthawi yonse munali muli kuti chipani chikachoka mboma anthu a business ajasiya kupanga business simmadabwa. No, we cannot proceed like that. No, that's taking us for granted. Ndikunena kuti panopa let's invoke holy anger. Tikonza kumasintha anthu kumavota maboma kumasiya kumabwera na machita zimene zizichitika zona kuti azingobwera anthu analemera nkumatuluka tavotera anthu alemera nkutuluka ife tikhalabe pomwepo Amalawi tizingozifera ndi njala nthawi yakwana kuti tikhale ndi mphamvu tizike m'manja mwathu siku ndi siku. Munthu tikamvotera aziopa, munthu tikamvotera amayenda pa njinga ngati wakula njinga ya moto ndimfunse kuti bwera ndi kuno bwana mwakula njinga ya moto good congratulations njinga yabwino tioneseni ma receipt tioneseni ndalama pamene munatenga. Osati munthu kumuona zana amayenda pakapalasa lero ama TX kunyumba kwake kayalipo angati ndikumamuombera mmanja. Ayi tipezeka kuti msogolo muno tizayamba kudana ndi vote ndibwereze pamenepo ngati sititenga bwino section 12 Amalawi tizidana ndi vote kuti vote si kutithandiza vote kutithandiza koma tili ndi lamulo limene lili ndi mphamvu kwambiri limene timaliyang'anira pansi tili ndi nchitidwe woyang'anira zinthu zokhota m'mabanki mundani nakale kuti ma transaction awo amene amapanga ndi matera kwa ndalama ziyamba kazipereka kwa abwana awo abwana amazinyamula kapereka kwa nduna anduna azitapanga kapereka kwa mwenye. What sort of a country is this? We cannot manage to run this country as far as we are concerned without forex. Now, it's a simple issue. It's a question of supply and demand. Look here. A very good example. Mafuta akasowa kwambiri pa black market amazasowa anso ndi amafika 10,000. Chimachitika ndi chani kuti asike mtengo pa black market amapezeka mafuta yamba kupezeka filling station iliyonse. Nthawi yomweyo black market palibe amapita black market. So lero anthu kupita black market chifukwa kuti pa formal market ipo dola yo palibe chifukwa chani sititumiza katundu wambiri kunja komanso anthu tikulola anthu masagaza kumangoyenda kunja koma kuonjezera pamenepo dola yochepayo imene mati ikhale pa formal market yo sikhalaponso ikumapita kumbali. Ndipereke chisanzo chabwino kuti Amalawi timvane nkhani ya tomato wadula kwambiri panopa 15,000 kwacha big hit. Ndiye wina wake mulimi ali naye tomato ochuluka kwambiri wake kozodyesa lilongo ndi anthu ena uzikonda zimene akuchita tomato uja mulimi uja kulisa 5,000 ndi anthu uzikonda kupita mwene muja makamtenga 5,000 tomato yense makampitisa kunzuzu kuti mumvese zimene zikuchitikatu. Ndifaka lero katundu wangu kwera mtengo andi chinthu china ndikanayiwala lamulo losakhala bwino limene ayikidwa nthawi yolakwika la Exchange Control Act likunena kuti iweyo ngati uli ndi account yako tingoyerekeza kuti kuli $2,000 akupereka mphamvu kuboma la Malawi kuisintha ndalama ija
pareti ya 151 1751 kwacha pamene chikhalire kuziwa kuti tikapita nayo kumwanza akaisintha 7000 ndani angalole malonda akagulise 1751 pamene anagulisa 7000 ndiye zimene achita anthu akunjaja timadaliraja ndalama zawo jasankha kupeza njira zina zobweresera ndalama zomwezo mziko momuno koma osabweresa ndalama akuluza ndani ndi ziko supply and demand mpeza kuti the demand is increasing supply is decreasing we need to find a way to narrow this gap njira yake ndiyo tani the convention market the formal market madola wakhalepo ndi apezeka bwanji pamene aboma manduna achipani mukupita makatenga ku reserve bank komweko no let's be serious ndani nakale kuti amalawa kufuna kwabwino let's get angry and the time is now to act information mutipase tibwera pompano chichonse tizipangira poera tikupasani manambala ndi awa mutumize ma SMS mutumize ma messages mutimbire phone anthu tibwera tizauza kuti auche akusankhani lero mubwere munene ndinu munthu olemera mumatere banja lanu akashopa ku Dubai tatuuze ndalama mnazipeza kuti masala leo sanduna tikwaziwa is public information malawa sauti kwaziwa amaendera mareti ndeti koza kupanga calculate pano kuti iwe nduna unasankhidwa 2020 waenda maulendo 25 ndalama zonse zimene wapeza kumene kondi izi ndeti atiuze kuti ugule nyumba izi madola wazitenga kuti ngati amapanga business atipase marisiti aku MRI nzokweka kaya ndi judge tikuziwa salary yake a judge mumalandira ndalama izi koma muli ndi nyumba izi mtownship iyi kapena mu city tatiuzeni kuti nyumba zimene ndalama zake munatenga kuti angana mapanga business fine marisiti tipaseni ndani nakale kuti ndikumalawi koka kumene anthu amalola munthu kugula nyumba cash kwina kumakale gali moto sunga kule cash koma kuno timathamanga ndi masaka chonchi pamene tili ndi financial intelligence akapeza kuti kwa account kwa even 1 million amati a person of interest. Why are you interested with an individual person with a meager 1 million leaving out someone who is carrying from 1 to 10 billion now kumati 1 billion? Where are you getting this luxury? Ndete kuziwa kuti ACP ndi anu, financial intelligence ndi anu, police ndi anu, koma amalawi ndi amalawi ayima huko. Ndalama zo zimabwera msina lawo. Nthawi yako anati kugirani manja, chichonse tizipange pambala mbanda hapa. Let's liberate this country. The time is now or never. Musakaname kuti Namiwa makana Mafunso ndili pano. Zikomo kwambiri. Mwina ifa cha nthawi, we don't have all the time on earth. Ndabwera pano kusanena kuti section 12 taipanga underutilize. Amalawi taziderera kwa nthawi yaitali. Anthu awa mukuti ma minister awa akuti mukuti asogoleriwa mphamvu ndi zanu. Ndiye lero nthawi yakwana kuti abwere azitiuza. Amene sakufuna kuti abwere poera zapange lifestyle audit apange resign. Kulito anthu ali ndalama zawo. Tindi Dr. Napoleon Zombe. Tindi achina Chime Korea mpasa. Palibe munthu amaloza chala. Because ndi anthu oti mwaita ane pano angombe naso mmanja kuti yes tipita konko atipange lecture atiphunzitse kuti kodi ndalama amazipeza bwanji chuma amapanga bwanji. Koma kula anthu ena ake kuti chipani chawo chikangoyamba kulamula mabilionea asintha. Inu simadabwa Malawi. Let's get serious. Chipani chikakhala ku opposition sikukhala anthu ali uso business. Koma the moment tango apasa kuti tiye muyambe kuti lamulira asanduka anthu mabilionea. No. Ngati chitidwe mene usitithana nawo tizivotera anthu na amapita kutibera apite abwera ena atibere apite inu ndine tikhati kusauka inu ndine tikusowa chakudya anatu akubwezedwa ku sukulu. So nthawi yakwana tiye tivale zilimbe. Iyi ndanena kale kuti ndi nkhani imene tifuna tibwezerese section 12 power to the people. It's not about Namiwa. It's not about seeded. Atata abwere ena anthu akukasuriwa awo akuthekera kwawo kuti azipanga ndiwo chinthu ife tuombera mmanja. Namiwa si munthu amene amafuna kuti anthu azaombera mmanja. Ayi, ine ndi amene ndimafuna kuti we should have a thriving democracy and a ticking economy where munthu ukagwira ntchito mwezi ukamata uzizwa kuti predictable salary yanga ndikakwanisa kugula zakuti osati ndalama ukuigwira ntchito kugwira sugar ali pa 3000 amakupasa malipiro akapezeka pa 3.5. No. let's get serious. So anthu onse amene amapinja Malawi sakondwa nafe koma ndikupemphani kuti Malawi tiye tilimbe tivale zilimbe tiwombole zikoli. Cartels captured this country. It is time to dismantle them. We are starting with the money market in the cartel in the money market. Thank you very much for your kind attention. Ndikoza mwangu yankhulabe koma ndisatero
pali mabwalo ena tipitire kuyankhula koma ntchito imene tayiyamba sitibwerera mbuyo. Amene afuna kubwera azibwera kuti tigwirane manja osati zoti otherwise taninakale kuti nkhani yonse zonse zibwera pambalambanda. Tinayamba ndi pemphero mundilole unless my closing remarks have provoked a question. Have I provoked? No. Okay, fine, thank you. Tiyendiseke zonse ndi pemphero kuchali chikwathu manena kuti mukalalike zimene mwazimva ileso ndikuzani kuti mukalembe zimene mwazimva. The time is now. We thank you so much, dear God, for the wonderful briefing we've had. I pray, God, that you will help us, that we deliver as we've heard. Bless Malawi, bless each one of us. In Jesus' name, Lord, I pray. Amen. Pemphero ndithu lotseka msonkhano wa Atolankhani lero lachinayi kuno ku Korea Gardens mumzinda wa Lilongwe kuchokera kwa a Joseph Mazizi, ndipo amene anamaliza kulankhula ndithu pa msonkhano wa Atolankhani umenewu ndi mkulu wa bungwe la Sideda Sylvester Namiwa, amene anatitenga Atolankhani kubwera pano kutifotokozera nkhani zosiyanasiyana makamaka pa nkhani yakusowa kwa forex mdziko muno. Ndi umotu ndi mmene zinalili lero lino mumzinda wa Lilongwe.